Ibá Ar Vision. Aijja 22 tarík Jun 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé fozzat óiyolóti 5000 Rohingya Indiyar uzu faraiyé goi, ehón zaite zaite 12,000 lóti óiye. Gelle macor mazé yó 35 gór bekkúne 200 lóti Rohingya Balapur edde Cahinagaror mazé dahá giyé. Ítarattí refuji de yíanor honó ekkán sabut nái, lekin UNHCR or kad asé buli dawa gorér. Ei elakar mazé asé de Musolman soddar ókkole Rohingya ókkol táiballa tambu edde ham goríballa modot goijjé. Indiyar mazé foóñiccé goi de Rohingya iín Balapur, Hafiz Baba Nagar, Shastri Puram edde Kishan Bagh mazé cira citta óiyene táke. Rohingya Musolman iín ekkán osin decor mazé modot sára óigiyoi, ziínore niki ei elakar maincé estemal gorér. Ítarare hór sadamor mazé ham ókkol gorár age zai dhoóñr hamor mazé yó hór sadam ham goráiballa nozor di raikké. Borma Arkanor mazé fozza cúru óiye de ek bosór furai giyé de iínor yador mazé Malaysia Pulau Pinang mazé 21 tarík Jun 2013 mazé Rohingya somaj ókkole ijlas uggúa goijjé. Pinangor mazé goijjé de mojlis íbar mazé 200 lóti Rohingya Musolman edde Bormar Musolman ókkol házir óiye, ziín niki Pinangor mazé táke. Ijlas íbar mazé Rohingya torfótti zimmadar ókkole Arkanor mazé Rohingya ókkol fozzatore mukabela gorá foredde iínor babote mocuwara goijjé. Ijlas íbar mazé hás gorba hísafe Bormar Musolman edde oinno Musolman ókkol ó házir óiye. Mojlis íbare házoinna 3 baze Háfez Ayufe Kuran telawat gorí cúru goijjé. Mojlisor mazé házir óiye de gorba ókkolore Moulovi Abdul Razake Rohingya tarana uggúa húnaiye. Arkanor mazé Rohingya Musolman ókkolor kilaf ettorfiya fozzat goijjé de iínor hálore Kuranor tofsilor sáte Moulovi Hasan Mehmud e buzái hoiyé. Rohingya Musolman ókkolor hálot edde age zai Rohingyar mamlar hálore Rohingya sosaitir president Doktor Abdul Hamide buzái hoiyé. Decótti neli zagói foijjé de Rohingya somaj edde lidaror mamlar babote yó hál boyan goijjé. Bormar Arkanor mazé fozza cúru óiye lóti Bormar tarikor mazé Rohingya hoóde ibá nái buli hoi Bormar hókumote Bormar Musolman edde Rohingyare dui bák gorí feladde yíanor babote Bormar Musolmanor torfótti Haji Ekbale boyan goijjé. Bormar Musolman edde Rohingya Musolman ókkol Bormar mazé Musolmanor tarikore zana foribó buli hoi hedayot goijjé. Ar Musolman bekkún ettefakot táki hámica mozbutir sáte mukabela gorí za foribó buli yó hoiyé. Bormar mazé asé de Musolman ókkol nizor mamlare nize behétor hál goríballa modot gorí za foribó buli yó hoiyé. Ar Bormar mazé asé de Musolman ókkol ziíne duk far ítaralla nize zindilla fare indilla modot gorí zaiballa edde ettefakir sáte táiballa Moulovi Hamid sáfe boyan goijjé. Yá hotá hoibar wokto no, ham goríbar wokto. Nizore nize biccác gorí nizor hókolla nize baze fáisala gora foribó buli hoi Pinangor mazé táke de tijarot goróiya Muhammad Solime Rohingya ókkolore himmot diyé. Pinangor mazé asé de Rohingya bekkúne miliyene modot gorí zaiballa edde ainda yó modot goríballa mozbut óibar babote Mistar Muhammad Rashide boyan goríyene házoinna 7 baze mojlisore kamiyabor sáte hótom goijjé. Yar hotodin age Rengunor hañsé Mobir mazé 200 Buddhist tour ókkole mili cántir ijlas buli hoi miting uggúa goijjé. Ijlas íbar mazé Buddhist dórmo edde Buddhist miyalafain ókkolore hefazot goríballa kanun uggúar intezam goríbar babote mocuwara goijjé, ze kanun uwá tojurubagar ókkole leikké. Kanun íbare aiyédde 27 tarikor mazé Bormar decóitta ókkolor montri elan goríballa fáisala yó goijjé. Menle Musoyin Thaikor Buddhist tour Wiratuye Junor 30 tarikor din Bormar decóitta ókkolottí kanun íbare pas goríballa dostokot loiya óibo buli hoi boyan goijjé. Buddhist decóitta ókkole, Buddhist tour ókkole ziyánolla óibo dostokot magile dostokot de féla, kiyólla dostokot, mogor yián ultha fusár nogoré. Kanun íbaré kanunot gólaibálla parliamentor membar ókkole tuwai faiyé buli hoi boyan goijjé. Ze parliament membar ókkole kanun íbaré kanunot gólaibálla modot gorér. Akéri faisala bút loiyéne goríbou buliyó hoiyé. Kanun íbaré buddí asé dé somaj, insani hókor tonzim edde oinno decóitta tonzim ókkole inkar gorí diyé. Uggwá dimokresir hárkat fosón goríya tonzimor membar Yebu Liye, zibá niki kitab lekóiya ar fonkar, íbaye Wiratur kanun íbaré nafosón zahér goijjé. Bormar thóur ókkolottí siyasi mamalattú ara dórmor mamalar mazé bicí diyan diya foribóu buli siyasotdan, kitab lekóiya edde presidentor mocuwara doiyar bútottí ezzon U Thaim Nyiye boyan goijjé. Bicí icca Bormar decóitta ókkol, hás gorí ziín niki Mandalay mazé asé, ítara somajor mazé dórmor fozzat óibo dé yíanoré bicí sinta goré. Kiyólla buli hoilé ei elakar manúic, manúic zon mari féla dé íinoré fosón nogoré. Duniyar mazé bicí bolbola asé dé edde bicí namdhák megazin uggwáttí Buddhist ókkole hoijja tuwai fozzat goré buli hoi leikké dé yíanot Buddhist dórmoré beizzoti goijjé fán óiye dé yíanolla perecani gorí baade decór mazé yó koumi naforot ókkol noó fán hókumotottí edde Bormar decóitta ókkolottí kanun mozin tákon saá buli parliamentor membar U Shwe Maung e zikir goijjé. Uggwá maincór zoriya ar uggwá tonzimor zoriya guñça dórmor izzotor uore háni óiye dé yíanolla perecan zahér goijjé. Dimokresir uzu zadde rastar mazé dórmor soddar ókkol, zimmadar ókkol, siyasotdan ókkol, uskulla fuain ókkol, parliament membar ókkol bekkúne koumi edde dórmor fozzat óde índila hotá ókkol nohoilé, índila zudi mocuwara nogoillé, ozota mamala noóibo dé yíanor babote yó U Shwe Maung e hoiyé. Time magazine ottí índila lekónor zoriya decólla yó háni óiye, decór izzotolla yó háni óiye buli yó hoiyé. Time magazine or mazé índila lekónor zoriya hodúnor nozoror mazé decór bútore aró hálot hóraf óibo buli antas gorér. Magazine or mazé Wiratur nokcáre estemal goijjé dé yíanolla Wiratur izzotor uore háni óibo dé honóhor guñça Buddhist dórmor uore uddá háni óiye buli hodúne antas gorér. Ziyánor juab hóraf baade gom noóibo buli yó hoódde asé. Bútidongor Siyónpro farar Dainarpro elakattí sairzon manúic murár mazé bañc kaitto giyé dé íntí wapes nuaiyé dé ítarar mora lacoré arekkán farar maincé dikké buli hoi hóbor diyé. Ei sairzon óiye dé Muhammod Habi, bafor nam Nazir Hussein, Moulovi Yasin, bafor nam Muhammod Habi, Abul Kalam, bafor nam Monir Ahmod, Hamid Hussein, bafor nam Yusuf. Mora lac dikké buli hoi hóbor di baade bicí manúic zaiyéne tuaiyé goi, lekin aijjó tuai nofa. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.